Abahlali baseTapushe eNgqushwa bangungelene kwintente kwikhaya lakwaMalgus beya kunikeza inkxaso ekwathi ngxe kolu sapho noluthe laphulukana nomama walo uNongazi Malgus ngendlela emasikizi. Ngokwengxelo yosapho, kwangena mntu uthile kwikhaya lakwaMalgus wacela amanzi kanti unanjongo zimbi. Intombi yakhe uSisetu Malgus uthi lo mntu waxhaxha umama wakhe oneminyaka engama-70 ngento ebukhali kwaye elinye lamanxeba lisebusweni. Ndithe ndisavula uronta ndagangwa ligazi emnyango. Xa ndinyusa amehlo ndafika umama engqengqe ngapha komandlalo wakhe, intloko ibuko yama apha ematrasini, umzimba wakhe iinyawo zijonge kwenye ifestire, sekubonakala uba akasekho. Ndathi ndakumqwalasela ndafika ndabona uba unamanxeba, unelibi elilapha ebusweni eliqala kule ndawo ukwehla. UMalgus uthi konke oku kwenzeke phambi komzukulwana oneminyaka eli-9 ubudala. Baphuma ke ngoku abazukulwana ababini abadala besiyokhala omanzi. Kwashiyeka ona-9 apha ngaphakathi endlini. Ngulo ke ngoku yena uthi xa seyibalisa eyichaza indlela imela ibisenyuswa ngayo uhlaba umakhulu uqonda uba umzimba uyahlasimla because umntana ona-9 ubone konke. No-13 no-12 year old ababebekho amanzi bathe bawukroba efestireni besiva isikhalo sikamakhulu, yhu ndincedeni. Bafika lo mntu sehlele ehleli phezu komakhulu wabo eyikhupha imele eyifaka. Umakhelwane wexhoba uNtombekhaya Mhlakaza uthi wothuswe sisikhalo sabazukulwana emva kwemizuzu nje engephi egqiba kuncokola nomama uMalgus. Uthi umfanekiso awubonileyo ngalamhla awuphumi engqondweni yakhe. Ndifike mna edada nje egazini, igazi lakhe uMandlange sebelogqitha nele nkomo. Umfanekiso endiwubonileyo uziqonda andikho rayithi nangoku ndisenalo mfanekiso wakhe. Xana ndilala apha endlini ndibeka ikhawusha kuba ndimelwe yinto enye uba unokondela uthathelwe ubomi endlini yakhe engekho sehlathini esapha, isigebenga sidibananga naye emfuleni. Umama uMhlakaza uthi le ndawo yakuTapushe ayondawo enobundlobongela kwaphela. Uthi esi siganeko sibothusile. Le ndawo ayondawo enobundlobongela mntanam. Nalena into siyayizibula into yoba umntu ahambe ngehlobo endlini, siyayizibula, yindawo epholileyo le. Kude kusuke ngamanye amaxesha le nto kuthiwa ngamaphara sizomoshwa ngabantwana bezinye iindawo. Apha elalini abukho ubundlobongela, siyayiqala yaye futhi sithi uThixo mayibe ngokugqibela ingaphindeki, siyamcela uThixo. Lo mfanekiso siwubonileyo azangaphinde uThixo asibonise wona. Umzimba kamama uMalgus uye waya kubekwa kumadlaka ngakude kuyaphi kwikhaya lakhe. Othethela benkonzo yesipolisa kula mandla uLieutenant Colonel Siphokazi Mawisa uthi ityala livuliwe emapoliseni, nangona kunjalo akukabanjwa mntu kodwa uphando luyaqhuba. Ndinguyamkela Mtshiyo, weendaba ze-MPK, eNgqushwa.